teemapunktiga punkt number 2, sihtasutuse Elva perekodu asutamine. Toomas Järvara, palun. Aitäh ja teeme siis eelnõu ja volinikud moodustada sihtasutuse Elva perekodu. Aastal 2009 sõlmisid Sotsiaalministeerium, Tartu maavalitsus ja Elva linnavalitsus kokkuleppe Elva väikelastekodu edasise arengu osas. Kokkuleppe on heaks kiitnud ka Elva linnavolikogu 2009. aasta maikuu volikogus. Siin on seletuskirjas teile üksikasjad ära toodud, kui on välja jagatud põhikiri ja praegu siis ma palun teil kinnitada ja otsustada Elva perekodu kasutamine sihtasutuse näol. Kui on küsimusi, siis lahkel moel oleme nõus vastama. Nii, palun Peeter. Omanik on ainuisikuliselt Elva linn. Ja pearaha tuleb ikkagi läbi riigile. No põhimõtteliselt Kai oskab võib-olla siin täpsemalt rääkida. Kai on kompetentne vastama nende küsimustele ja Peeter on esimene küsimus. Ma tahtsin küsida seda, et ta tuleb nüüd naha ja karvadega meile ja et kuidas Kai on, et kas see pearaha on selline, et ta kataks ka selle hoonete amordi, selles mõttes, et on väga hea muidugi, et uued hooned tulevad ja see on väga hea saavutus, et on linna poolt. Et sellises olukorras, et me saame hooned, iseenesest on väga hea ja tubli, aga midagi pole parata, elame selles piirkonnas, kus on 4 aasta ja kõik kulub ja et kas see pearahaga näiteks ala 10 aasta pärast katab ikkagi juba seda hoone amorti. Olen nüüd sellest, et on pearaha tõuseb selle 10 aasta jooksul. Antud hetkel on nii, et pearahast kuskil meie vanades majades 75% läheb palgakuludeks ja ülejäänu siis läheb teenuse osutamiseks, laste ülalpidamiseks ja kuigi palju on võimalik teha seal ka investeeringut. Et mingisugune osa, ma arvan, et sihtasutusel tuleks luua selline amortisatsioonifond ja hakata sellega tegelema varakult, et oleks jääk 5 aasta pärast võtta, kui on esimesed kahvud vähem. Ma saan aru, et seal ei ole ju Elva linnast lapsi, vaid üle Eesti, see on üks asi. Kõige rohkem on lapsi Tartu maakonnast, Tartu linn maakond, ka teistest maakondadest. Asenduskodu teenuse puhul ei ole teenusepakkuja asukoht niivõrd määra selle lapse elukoha järgi. Vahel on isegi lapsele soovitatav elukoht. Teenuspakkuja asuks tema elukohast kauguna ja rahastatakse kõiki riigi vähemust asenduskodude. Küll ja kindlasti sihtasutus leidma lisateenuseid, et vanad majad ülalpidada. Siis on see lastehoid, juurdetagaste keskuse loomine või muu teema. See on mõte. Päevahoid ka. Nii, aga said sa vastuse, tahate veel küsida midagi? Jota Ain, palun. Hästi palju räägitakse nendest peremajadest ja perekodudest, et tõesti reaalselt elu osas toimima. Ma olen ise käinud tutvumas väga erinevate asenduskodudega üle Eesti, need, mis juba peremajades töötavad, need, mis veel ei tööta ja valmistavad selleks. On SOS-i tüüpi asutused, kus siis on üks inimene, kes elab 24/7 nende lastega koos ja lapsi on siis 4-6 valdavalt sellistes majades. Ja siis on teised, kus käivad töötajad vahetustega ja on siis need vahetused 24 tundi ja tuleb uus töötaja, aga sellised, kus on 3 nädalat üks töötaja järjest tööl ja siis 10 päeva on ta keegi teine, kes annab selle vaba aja ja siis alla 3 nädalat üks ja 10 päeva teine. Lapsed teevad ise süüa koos kasvataja või selle kasvatusala töötajaga. Teevad koos süüa, ühiselt pestakse pesu, lepitakse kokku reeglites, käiakse vajalike lisateenustel, suhteliselt kodulähedane
siis see üheks peres on näiteks 4 ema või isa 2 või 1, see on paljudes Eesti peres. nii, aga siis oli vist Aine. Et pigem Kaide, kas see nõukogu on ära otsustatud, saite 3. liikme või? Jah. mingi personaal ei ole kuhugi üles. nõukoguga on see teema, et me oleme läbi rääkinud nii maavalitsuse kui ka igasugused ministeeriumid, et keegi taha oma inimest sinna nõukogusse panna. Kuna maavalitsus põhjendab, et nemad teostavad järelevalvet ja nii ta on. Kui kellegi on volinikest kedagi paremat välja pakkuda, siis selle esimese nõukogu liikme võime asendada ükskõik kellega, kui see ei ole nagu ja ma ütlen, et kui meil tuleb siin häid nõukogu liikme kandidaate, kes on tõesti selle asutusele kasulik, siis igal juhul linnavalitsuse pädevuse nõukogu edaspidi kinnistada ja moodustada. Pigem ma tahtsin sinna juurde, et riik võtab ka oma näiteks äriühingutesse ja nõukogudesse inimesi, kes on erasektorist ja kes on tõesti majandusega hästi kursis, et ei ole kordagi, ma ei ütle hetkeks, et Rein Kivitu väga tahaks olla kuskil nõukogus selle mõnesaja euro eest, aga ma ajan sellist neutraalset majanduslikku mõtlemist, et tänasel juhul on kõik ametnikud, kui see päevakeskus uute hoonete rekkimine või tähendab vanade hoonete rekkimine või selle ümberehituses tegelikult vajaksid majanduslikult lähenemist või täitsa teist inimest keskkonnast. Täpselt nii on meil teiste asutustega ka, tervisespordikeskus ja mingi majanduspoolt ei ole, siis tegelikult see asi väga. Ma ütlen veel, et me oleme siin plaaninud ja mõelnud ka ellu ettevõtteid, näiteks üheks ettevõtjaks on Enno Pulkjak, keda me oleme mõelnud, et võiks olla see nõukogu liige. No siin on hästi aktiivseid tegelikult inimesi, kes... Aga ta peab nagu panustama ja tahtma sinna panustada lihtsalt. Jah, see on igal juhul, kui meie ei... Kas või Eldeksi juhataja, siin on tippjuhte, kes on... aga mõtlen veel kord, et ma ei ole pakkunud, aga komisjoni tundes, ma teades näiteks Anni Kasaku töögraafikut, et siis ma väga tahtlen, et no jah, aga ei, ma ütlen, et Enno on meil täitsa... Me oleme tegelikult... Enno tõbas iseennast tagasi. See ongi. Me oleme tegelikult ka ettevõtjatega natukene selle teema rääkinud, aga siiamaani nagu kellegi mingit sellist pole silmad olnud, et kõigil on piisavalt palju endalgi tegemisi ja seal tuleb rõhuda tunnetada. Keegi vabatahtlik kindlasti tuleb, kui tahaks puldis, siis see mõtlemis laadus kindlasti natuke teist suunal. Ma ütlen veel kord, et see nõukogu koosseis ma ei pea silmas ainult perekodu, tervisespordikeskus, mida iganes, neid allasutusi me küll ja küll, kus tegelikult vaja. Kõik on majandamine, eks ole. Või oleks loogiline valitsuse volikogu sotsiaalkomisjonist tuleks sinna? Oleme Ilmar Tärdega rääkinud. Tegelikult oleme rääkinud. Valdkond ikka hästi esindatud, aga ma ütlen majanduslikult teevad. Kõik see on õige, aga esitage kandidaate või laseme nõukogul töötada? Ei laseme nii läbi, nagu nii nõukogul on võimalus teha. Ise sama meelt. Kui praegu volinikud, kui täna volikogu otsustab, et see seaduse eelnõu vastu võtta ja homme keegi helistab, et näed, et rääkisin Anni Kasakuga, aga ta on nõus hakkama sihtasutuse Elva perekodu nõukogu liikmeks. Ma ütlen, see on minu sõna, et see saab sisse. Natuke vist vales luus, juhataja hea seda korraldada ei saa, et see ongi see autoriteet, mis teis on. Tegelikult see ümarlaud kutsuma kokku ettevõtjatest, kes on tõesti haritud ettevõtjad ja nendele tegema selle pakkumist. Tervisespordikeskus, päevakeskus, peremaja, kuhu iganes.
kuskil peaks tõikima majanduslik mõtlemine, et muidu me ainult tegelikult söömegi seda, mida me saame, me ei loo ise mitte midagi, me ei suudagi seda teha nii laulu. Me ei arva seda suuda. Nii, aga selle arutelu ja praegu teemat ei tule, rohkem küsimusi ei ole, panen siis Elva Linnavolikogu otsuse eelnõu hääletusele Sihtasutus Elva perekodu asutamisest, kes on selle poolt, palun väga märku anda. Kõik poolt on siis 16. Sorry, vabandust, üks erapooletu. Pigem taandamine teemast hääletamist. Jah, paneme siis taandamine või ei hääletama.